Presyo kan man iba-ibang klase nin prutas, nagmahal na sigun sa mga paratinda. Pirang retailer pigdi diskartehan ang pagbakal nin kahon-kahon na prutas, tanganing makatipid dawa kadikit. Yan ang tinutukan live ni Jessica Kalinog. Jessica? New Year rush is real na talaga. Taduang aldaw antes ang bagong taon, nanonotara naman ang dagmang tao na nagsasaod sa kasentrohan kan syudad ni Naga, partikularmente sa mga prutasan. Makalihis ang sa iyang lakaw sa syudad ni Naga, nagdiretsyong hapit na si Mia sa Naga City People's Mall para magbakal nin mga prutas antes na magbalik sa Banwaan nin Calabanga. Sa aga po kaya mas kadakol na ning tao, saksika na. So, kunya na ako digdi para sa laruan lang. Alagad ba kung arog kan mga nakalihis na taon, pigdirikit sa naan sa iyang pigbakal ta nagmarahal naman ang presyo kan mga ini. Sigon Kinilda Felix kan NCPM Fruit Vendors Association, nag-umento nin haros kabanga kan orihinal na presyo an sa indang mga panindang prutas. Inininhuli sa halangkaw man na gasto sa tracking kan sa indang mga supplier. Saro sa mga nagmahal ngunya na taon ang kiat-kiat na naghihiro na sa 120 hasta 150 pesos ang kada net. 100 pesos hasta 120 pesos naman ang kada kilo nin aranghita asin bayawas. Ang mangustin 500 pesos na ang kada kilo pareho kan black grapes. Ang ordinaryong ubas man pwedeng mabakal sa kantidad na 280 hasta 320 pesos kada kilo. Mantang ang longgan 300 pesos na ang kada kilo. Naghihiro man sa 70 hasta 200 pesos ang kada kilo kan pakwan, melon, lukban, star apple asin dragon fruit. Igwa man in customized fruit baskets na mababakal sa presyong 500 pesos hasta 2,000 pesos depende sa laog. Ang mga presyong ini mantinido man subuot hasta sa aga Disyembre 31. Garo day naman tama na ang si mga supply nag-arabot na gabos. Kaya kung kumbaga ipapabakal na lang ninda. Nag-arabot na kasugma pa si mga supply. Sa ibong nalado, aminado man ang paratsyendang si Jo na sa pwesto nindang ini sa may Plaza Rizal, matumal pa ang barakalan. Kaya may posibilidad na magbagsak presyo sinda, pirang oras antes ang pagsabat sa bagong taon. Pagdating ng 31, nagbababaan ang presyo niyan. Ano po yung reason? Kailangan mapaubos ang paninda. Pag hindi na paubos, bulok. Mientras tanto, petsa 29 pa sana, hali sa Paulog, Ligaw City, Albay, amay nang nagpasiring sa syudad ni Naga si Rene Dasilio para magbakal nin kinahon ng mga prutas na pangtinda. 150 boxes asin sako nin man iba-ibang prutas gabos ang ikinarga ninda sa darang lunadan. Di medyo uraw bang dito ang presyo. Nagkanbas naman kami. Tapos ganyan, nagbakal na kami ta. Sa aga, tibad magmahal pa sa presyo. Ganyan, naka-minus pang liit. Kumparar ka sa bagong aga, Kate, mas dakol naman ang nagbabarakal nin prutas digi sa Kalabaan kan Prieto Street sa gilid sa Nakan Naga City People's Mall. Tigante si para naman kaya kan kadakla na syertong mas dakol naman ang last minute shopping sa aga kaya pigmauot ninda namantang amay pa magsaod na ngunyan tanganing day naman makasabay sa pagruso kan kadakol na tao. Alagad ang abiso man, Kate, kan mga paratsenda kung may oras man sana asin may kapot naman na budget magbarakal na tanganing iwas abala asin chill na ang perang oras na paghalat sa pagsabat sa bagong taon. Kate? Jessica, sa pagmahal kan mga prutas ngunyan, posible pa bang makabakal itong ordinaryong Pilipino na makakumpleto kan 12 o 13 prutas sa medianoche? Sigun nga ni Kate man sa mga nakaulay ta na para bakal kasubago, tamang diskarte na sana, asin po pwede man na dawa magtao na sana o magbakal na sana ning tigsararo kan mga prutas na kaipuhan, pwede man iyan pakiulayan ang mga paratsyenda. Ang importante sana, igwa man giraray nin maipresentar o mailatag sa lamesa durante or during their medianoche. Kate? Jos Mabalos, Jessica.